Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili iha kompeténsia tomak atu servisu halo kontrola ba servisu jestaun lixu nian iha kapitál Dili. Maibé ida-ne'e la akontese ona, tanba autoridade la hetan ona fiar husi governu, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, hodi entrega servisu referidu ba ministériu seluk. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Atualmente, sidade Dili nu'udar kapitál Timor-Leste nian ne'ebé hasoru problema oioin, inklui jestaun lixu ne'ebé to'o agora nafatin sai preokupasaun sosiedade nian. Maske ekipa saneamentu kontinua rekolla lixu loroloron hodi bá soe iha Tibar. Husi ne'e hamosu pergunta husi ita hotu. Problema prinsipál ba jestaun lixu iha kapitál Dili mak saida loos? Será que iha má administrativa ba orsamentu ne'ebé mak aloka ba jestaun lixu? Ka falta komunikasaun entre autoridade governu nian no kompañia balu ne'ebé sai responsavel ba asuntu lixu? Tuirmai, ita akompaña hamutuk reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Antes ne'e servisu jestaun lixu iha kapitál Dili jere husi Autoridade Munisípiu Dili no autoridade fó kontratu ba kompañia lokál tolu mak hanesan GSA, Nelses no Labilai, no kompañia internasionál mak hanesan kompañia China Harbour, Pioneer no Pax. Maibé daudaun ne'e governu hapara ona kontratu ho kompañia China Harbour ho razaun progresu ba jestaun lixu la di'ak no la utiliza ekipamentu sira ho másimu. Servisu rekolla lixu iha kapitál Dili sai hanesan projetu ida ne'ebé kada tinan governu tenke aloka orsamentu ho montante millaun 1 ba Autoridade Munisípiu Dili, nune'e bele halo jestaun hodi rekolla lixu iha kapitál Dili. Maibé ho montante osan ne'e deskonfia iha irregularidade ne'ebé kria husi parte governu nian hodi servisu la onestu no utiliza sira-nia podér hodi foti desizaun sein halo konsultasaun ho Autoridade Munisípiu Dili nian, nune'e osan ho montante millaun 1 mak lakon leet de'it. Iha ha'u-nia mandatu, ha'u hasoru irregularidade grave sira iha prosesu administrativu, inklui falsifikasaun dokumentu no prosesu sira ne'ebé duvidozu. Preokupante liu maka situasaun iha servisu rekolla lixu manuál, ne'ebé identifika tinan ida halakon osan, mais ou menus, osan Estadu, mais ou menus, ami kalkula millaun, dólar millaun 1, tinan ida, prejuízu ba Estadu. Dadus sira-ne'e fasilita husi relatóriu sira, ha'u la hetan dadus ne'e, la inventa dadus. Ne'e fasilita husi relatóriu sira, rejistu sistema automátiku Tibar nian, no evidénsia fotográfiku no videográfiku husi fulan Agostu tinan 2023 to'o Agostu 2024. Tinan kotuk 23, 24. Ho problema ne'e mak sai razaun ba eis-prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha Moures, hodi husik hela pasta nu'udar prezidente Autoridade Munisípiu Dili, tanba antes ne'e identifika ona iha irregularidade ba servisu rekolla lixu ne'ebé halo husi kompañia balu, no eis-prezidente Autoridade Munisípiu Dili ne'e husu ba governu atu identifika didi'ak kompañia sira-nia kuantidade servisu, maibé governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál ignora no kontinua halo pagamentu. Mai halo estensaun kontratu empreza limpeza sira sein konsulta uluk ho AMD. Antes ne'e munisípiu Dili maka iha auditoria halo jestaun, supervizaun ba kompañia sira halo rekolla lixu ne'e, manuál sira-ne'e. Mas ikus fali foin daudaun, ami la hatene ida-ne'e. La iha informasaun kona-ba ne'e, mas kontratu estensaun ne'e la'o tiha. Ida-ne'e hamate esforsu sira ba melloria no prejudika ijiene no saúde públiku sidadaun Dili nian. Aleinde ne'e, Autoridade Munisípiu Dili lakon ona fiar no kompeténsia atu hala'o sira-nia funsaun, wainhira mahukun husi Ministériu Estatál nian entrega servisu jestaun lixu nian ba Sekretariadu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hodi jere. Realidade sira-ne'e maka trava ha'u atu hala'o ha'u-nia knaar ho efikásia no integridade ne'ebé ha'u konsidera importante. ha'u-nia ekipa servisu maka'as atu hadi'a AMD, Autoridade Munisipál Dili, kombate indisiplinas, korrupsaun, nepotizmu no prátika familiarizmu sira, tuir kompromisu governu da-sia nian. Maibé, infelizmente, obstákulu sira-ne'e ami hasoru, ami sente hanesan la hetan apoiu institusionál hodi kumpre promesa sira ne'ebé ita halo ona ba povu Timor-Leste, liuliu kapitál Dili. Maske nune'e, kompañia sira ne'ebé mak hetan kontratu husi governu hodi rekolla lixu iha kapitál Dili dala ruma enfrenta problema, tanba governu la halo pagamentu tuir tempu ne'ebé determina iha kontratu, atu nune'e kompañia refere bele sobrevive ba halo operasionál no selu nia traballadór sira. Ami sempre tuir rate ne'ebé maka SMANSA, parte husi munisípiu nian, ema ne'ebé ekipa ne'ebé maka halo kontajen ba retajen manuál ne'ebé maka bazeia ba ami-nia kontratu. Presiza maka iha komunikasaun didi'ak, tenke iha koordenasaun didi'ak, i no mós tenke iha mós, tenke respeitu be datas, prosesu pagamentu sira-ne'e para labele afeta fila fali ba kareta sira. Hodi to'o iha loron X, ema bele simu ona ema-nia osan, hodi ita labele afeta ba kondutór sira, ba kareta-na'in sira, tanba kareta sira la'o loroloron, presiza kustu operasionál, presiza selu gazóleu, presiza selu ema-nia pesoál, i pesoál sira mós tenke selu, sira-nia presiza rasik, ba selu kos, ba buat sira-ne'e hotu. Entaun, atrazu iha prosesu sira-ne'e maka afeta ba kualidade servisu iha terrenu. Kompañia GSA seidauk hetan solusaun ba problema pagamentu, maibé Ministru Administrasaun Estatál fó orientasaun ba kompañia GSA nafatin halo servisu hodi rauta lixu. Diálogu ho señór Primeiru-Ministru, no mós Ministru lubuk ida, iha salaun Ministru Administrasaun Estatál. Ami hetan orientasaun diretamente husi Ministru katak labele abandona servisu, labele husik Dili fo'er. Ami mós prontu kontribui ida-ne'e. Maske seidauk hetan solusaun ba ami-nia problema anteriór. Ami la'o fila fali ho be situasaun foun husi Janeiru mai, hamutuk ho SEATOU. Maibé ami sempre fó-hatene ba Exelénsia Señór Ministru, katak favór ida labele haluha ami-nia problema ne'ebé liu tiha ona, tanba sei pendente hela. Governu loke tender be ne'e, di'ak liu kontratu langsung de'it ona kareta sira-ne'e para sai funsionáriu públiku. Para ami mós la bolu moras, ami haree buat seluk ba halo. Maibé ida-ne'e la akontese. Sekuénsia ne'e la'o tiha ona. Agora mai ita dun ne'e katak osan lakon. Osan lakon ne'e, se pagamentu la'o mós, ema ruma tenke asina. Iha hanoin iha autoridade munisípiu Dili, tuir ami hatene katak ema ne'ebé mak asina ikus maka prezidente. Agora halo afirmasaun ne'e dun ba sé, ba kompañia, kompañia tama invoice, kuandu imi haruka ami hadi'a, ami hadi'a. Bazeia ba retajen ne'ebé mak ami simu husi, ema bolu logbook husi parte Tibar nian. Problema mal administrasaun ne'e, parte relevante sira presiza halo investigasaun kle'an, no mós presiza kria mekanizmu ne'ebé di'ak liután ba servisu jestaun lixu nian. Nia rezigna an tanba iha fallansu, iha mal administrasaun sira iha parte karik estatál nian. Entaun, ha'u hanoin, se ida-ne'e isu nu'udar isu nasionál ona, isu públiku ona. Entaun, sé mak atu halo ba? Ha'u hanoin públiku, komunidade sira tenke iha sentidu responsabilidade ba 1 millaun ne'ebé mak lakon. Tenke halo investigasaun. Ha'u hanoin sé mak bele halo investigasaun, karik ema ruma halo keixa ba KAK. Karik bele, KAK bele responde keixa sira-ne'e halo investigasaun. Tanba ida-ne'e osan públiku nian. Depois, hanesan eis-prezidente autoridade mak be foti isu ne'e iha públiku. Entaun, ha'u hanoin, karik ita seidauk hatene loos ka la loos, ita seidauk hatene, maibé presiza iha investigasaun. Se ita husik de'it, se isu ne'ebé mak ita husik de'it, entaun sai polémika ne'ebé mak sei kontinua naruk, sei dun malu hela de'it. Entaun ha'u hakarak evidénsia, dibuktikan tenke ba KAK, ou karik bele ba tribunál. Ha'u hanoin ida-ne'e mak be solusaun ne'ebé mak di'ak atu halakon isu ne'ebé mak agora iha komunidade ne'e. Ema dúvidas ne'e, buat ne'e 1 millaun ne'e lakon duni ka lae. Ou karik keta prezidente PAM mak be, hanesan be, finje foti isu ida-ne'e ka lae, ita la hatene, mas ne'e só investigasaun, iha investigasaun ita bele hatene katak, oh, entaun, situasaun ne'e loos ka la loos ita bele hatene sua. Totál kareta sira ne'ebé rauta lixu ne'e hamutuk 50 no hetan kontratu ba loron ida rauta lixu dala tolu, ka karada tolu, tuir área sira ne'ebé mak autoridade determina ona, karada ida hetan osan dolar 45, no kada fulan kareta ida hetan dolar 1300 resin. Ho problema ne'ebé akontese ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun no jestór kompañia Xina, maibé sira lakohi fó komentáriu ho razaun problema refere daudaun ne'e iha ona prosesu investigasaun nia laran. Husi reportajen ne'ebé ita foin akompaña hotu, hatudu ba ita katak, atu rezolve problema lixu, mós governu no kompañia balun ne'ebé halo jestaun lixu, ladauk rezolve sira-nia problema. No sai dezafiu ida, oinsá atu kombate problema lixu iha kapitál Dili. Espera katak parte governu no kompañia sira bele rezolve sira-nia problema, hodi bele kontinua esforsu ho sériu ba kapitál Dili nia moos. Ekipa kobertura, GMN.